się zaczęło? Vous êtes l'étoile ici en Pologne, en France, dans le monde. Comment ça a commencé? Ça a commencé par une histoire familiale. Donc on travaille en famille avec mes parents. Rodzinna, zaczął pracować razem ze swoimi rodzicami. Mon frère est coiffeur aussi, ma nièce est coiffeuse maintenant. Jego brat jest fryzjerem, również jego siostrzenica jest fryzjerką. Nous avons travaillé beaucoup les concours. On a été donc champion de France et 2 fois champion de France et 6 fois champion international. Udało im się wygrać oczywiście parę konkursów, 2 razy, 6 fois en France? 2 fois en France et 6 fois we Francji i 6 konkursów międzynarodowych. Et nous avons participé après à des shootings photos, des défilés, travaillé pour la société donc Subtil du Castel. Brali udział w pokazach mody, również podczas kręcenia różnych zdjęć. Et pour mettre en valeur un maximum la qualité des produits face au public et face aux salons de coiffure qui ont forcément besoin de voir les nouvelles créativités, les nouvelles tendances. Pracują, żeby pokazać właśnie wysoką jakość produktów. Les qualités des produits et les nouvelles tendances. Ważne są dla nich jakieś nowe tendencje. Zawsze idą z duchem czasu. Co wyznacza trendy, modę fryzjerską na przestrzeni lat? Jakie były zmiany i co jest najważniejsze kierunkującego taką właśnie modę czasami? Tu peux nous dire ce qui marque la tendance de l'époque, comment a changé cette tendance avec les années? Aujourd'hui, les tendances sont difficiles à dire. Pourquoi? Parce que nous travaillons à travers le temps. Et en fait, on remet en application et au goût du jour ce qu'on connaît déjà. Tak więc dzisiaj jest bardzo ciężko powiedzieć o jednej tendencji, ponieważ dzisiaj pracuje się jakby na bazie kilku epok. Tak więc staramy się jakby uwspółcześnić to, co już znamy. Aujourd'hui, nous vivons dans un monde où la Terre tourne plus vite. Dzisiaj mieszkamy w świecie, który kręci się szybciej. Où les tendances sont éphémères. Elles vivent comme des papillons. A więc te tendencje są ulotne, właściwie występują, żyją jak motyle, tak jak Pascal tak. Et donc la population et la population mondiale et la clientèle dans les salons de coiffure ont besoin toujours d'avoir du répondant. A więc cały czas należy odpowiadać na bieżąco na potrzeby klienteli międzynarodowej, a te potrzeby są bardzo różne. Parce qu'en fait aujourd'hui tout est possible. W naszych czasach wszystko jest możliwe. I ludzie o tym wiedzą i oczekują tego, żeby wszystko było możliwe. On va beaucoup s'inspirer de l'évolution mécanique, de l'évolution intérieure, c'est-à-dire la décoration des bâtiments, des maisons, de chez soi, pour pouvoir justement évoluer à travers la cliente. A więc bierzemy pod uwagę również to, co l'intérieur d'une maison, la décoration. Na przykład dekoracje w mieszkaniach, domach, żeby odpowiedzieć na potrzeby klientów, czyli szukamy takich odpowiedników w tym, co ludzie mają na przykład w domach. On va aussi évoluer en fonction de l'évolution de la femme et de l'évolution de l'homme. Również ważna jest ewolucja roli kobiety i roli mężczyzny. Pascal, a z jakiego dokonania swojego jesteś najbardziej dumny? Tu es le plus fier de quel résultat? Qu'est-ce que tu as fait La fierté du résultat, c'est déjà aujourd'hui d'en être arrivé là. Déjà, personnellement. Dla niego najważniejszą osiągnięciem jest to, że jest w tym miejscu, w którym jest. Pourquoi? Parce que ce sont quand même des métiers qui sont pas si faciles que ça. Ponieważ zawód ten nie jest łatwym zawodem. Et il faut persévérer pour arriver à créer, évoluer, rechercher pour le futur les nouvelles tendances. Trzeba dużo starań, żeby ewoluować, żeby rozwijać się w tej pracy. Cały czas trzeba szukać nowych wyzwań. Donc on est un petit peu comme aussi des artistes peintres. Oczywiście jesteśmy jak artyści, jak malarze, którzy cały czas poszukują nowego stylu. Et c'est pour ça que sur le défilé que nous allons faire demain,
on va y apporter une touche un peu burlesque, un peu dynamique, avec un son un peu électronique, mais avec des musiques d'époque. On a un vidéoclip qui va être mis en fond d'écran. Dlatego też jutro będziemy mieć tło w postaci burleski, ale z elementami elektronicznymi, czyli nowoczesność. Będzie również na ekranie wyświetlane sceny i będzie muzyka elektroniczna. Donc en fait, on va pas dans le futur, mais on va dans le passé. Więc nie idziemy w przyszłość, ale wracamy do przeszłości. Czyli najważniejsze wartości są związane z przeszłością, teraźniejszością i przyszłością. A jak tobie się pracuje w Polsce? Alors, il y a un mélange du passé, du présent, du futur. Mais la question c'est comment ça te plaît travailler en Pologne? Oh, j'aime beaucoup travailler en Pologne. Ça fait plusieurs fois que je viens en Pologne. J'ai travaillé donc aussi à Poznan plusieurs fois pour faire des défilés avec différentes thématiques. Et c'est vrai que la population et les gens, les Polonais et les Polonaises forcément, sont très sympathiques. Et je les remercie aussi de leur accueil et puis de l'entraide qu'on a entre nous parce que c'est très sympa. Les modèles sont sympas. L'équipe technique qui est en train de nous aider est très sympathique, ainsi que traductrice. A więc Pascal mówi, że bardzo dobrze pracuje mu się w Polsce, że nie jest to pierwszy raz, kiedy tutaj jest. Był już parę razy w Poznaniu i w tym miejscu również chciałby podziękować bardzo organizatorom imprezy. Uważa, że atmosfera jest bardzo przyjemna, jest oczarowany modelkami i dobrze mu się pracuje ze mną. C'est très important parce que le modèle va faire vivre notre défilé. Donc des modèles où il y a une bonne entente, où il y a le sourire, où elles sont contentes de travailler aussi pour nous. C'est génial parce qu'il y a une atmosphère qui sort qui est plutôt positive. A więc ważne jest nastawienie modelek, ponieważ to one dadzą życie, dadzą energię temu jutrzejszemu występowi i widać, że atmosfera jest bardzo, bardzo przyjemna. Dla Pascala jest bardzo ważne, żeby dziewczyny też się czuły dobrze. Jeszcze ostatnie pytanie. Czy Polacy różnią się od innych narodowości w swoich wymaganiach i oczekiwaniach w modzie? Est-ce que tu peux nous dire si les Polonais sont différents que les autres nations concernant l'exigence dans la mode? Aujourd'hui, je pense que d'après le recul que j'ai sur la Pologne, c'est vrai qu'on a quand même une mode chez les jeunes qui est assez évolutive. Je trouve qu'il y a une réactivité dans la couleur et une demande. C'est une population qui n'a pas peur. Elle s'ouvre de plus en plus. Le fait de s'ouvrir, l'esprit s'ouvre. Pascal uważa, że Polacy są otwarci na kolory. Widzi właśnie, że wśród młodych jest ta odwaga właśnie, żeby zmieniać kolor fryzury. Polacy są otwarci na zmiany. Bardzo dziękuję. Życzymy jak najbardziej udanego pokazu, no i chcemy gościć Ciebie częściej w Polsce. Merci beaucoup, bonne chance pour aujourd'hui et demain. Et on espère qu'on va te voir plus souvent en Pologne. Écoutez, merci beaucoup à vous. Et puis c'est avec grand plaisir de venir dans ce pays qui est très, très sympathique. Merci. Z wielką przyjemnością będzie tutaj wracał. Dzień dobry. Dzień dobry. Bravo. Alors, je m'appelle Fabrice Parra, je suis directeur artistique et technique des laboratoires du Castel sur la France et l'international. Więc Pascal, Fabrice jest dyrektorem artystycznym, reprezentującym, czy mamy répéter? Et technique I techniczny international. na Francję i na skalę międzynarodową. Jak Ci się pracuje z Pascalem?
C'est facile de travailler avec Pascal, ça te plaît de travailler avec... C'est très agréable. C'est quelqu'un qui joue beaucoup. Il faut le recadrer de temps en temps pour qu'il se reconcentre, mais il est très agréable. Jest bardzo przyjemnie pracować z nim. Pascal bardzo lubi wygłupiać się i jest aktorem właściwie i czasem trzeba go troszeczkę utemperować przy pracy. Okej, a Polska jakim dla Ciebie jest krajem? Podoba Ci się? On pense de la Pologne. Alors moi c'est la première fois que je fais le festival. C'est toujours ma collègue qui venait à ma place, mais je faisais des formations privées ici en Pologne pour la coloration. A więc nie jest to pierwszy raz, kiedy jest w Polsce. Na festiwalu jest po raz pierwszy, zastępuje koleżankę, która wcześniej przyjeżdżała do nas, ale był tutaj na jakichś pokazach indywidualnych, na warsztatach indywidualnych, więc Polskę też już troszeczkę zna. Żeby być tak wielką gwiazdą takiego wielkiego formatu, co jest najważniejsze w tej pracy? Pour être une étoile si brillante, qu'est-ce que tu as besoin? La question, c'est ce qui est le plus important dans ce travail. Le plus important dans ce travail, c'est aimer son métier. Tout d'abord, c'est essentiel. Connaître ses bases de colorimétrie et s'inspirer de tout ce qui nous entoure, que ce soit la nature, que ce soit la peinture, les filles, tout. A więc oczywiście najważniejsze jest kochać swój zawód. Później należy mieć oczywiście bazę wiedzy na temat kolorystyki, a następnie bardzo ważną rzeczą jest inspirowanie się wszystkim, co nas otacza. Więc kolorami, naturą, wszystkim. Czy inspiracja klientów w Polsce jest inna niż innych narodowości? L'exigence des clients en Pologne sont différentes que les exigences. La femme, qu'elle soit polonaise, anglaise, américaine, française, c'est la même. Czy jest to kobieta z Anglii? Femme. Kobieta to kobieta. Czy kobieta jest, czy klientka z Anglii, czy z Polski, czy z jakiegokolwiek innego kraju, przeważnie to są to te same wymagania. Bardzo dziękuję i zapraszamy jak najczęściej tu w Polsce i do występów na festiwalu. Dziękuję.